خير ما فيها وخير ما قبل وخير ما بعدها ونعوذ بك من شر هذه الليلة وشر ما فيها وشر ما قبل وشر ما بعدها اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة ونعوذ بك من سوء الخاتمة آمين آمين يا رب العالمين. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. وينبغي لطالب العلم أن يتفكر في ذلك فإنه يتعلم العلم بجهد كثير فلا يصرفه إلى الدنيا الحقيرة القليلة الفانية هي الدنيا أقل من القليل وعاشقها أذل من الذليل تصم بسحرها قوما وتعمي فهم متحيرون بلا دليل. Bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin hadirat jamaah Masjid Al-Falah rahimani wa rahimakumullah. Bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala yang telah memberikan kepada kita taufik hidayah, kekuatan, kesehatan sehingga kita dapat berkumpul di masjid yang mulia ini, hadir pada ta'lim malam hari ini. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mengampuni segala dosa kita. Mudah-mudahan Allah mengampuni segala dosa kedua orang tua kita. Mudah-mudahan Allah mengabulkan segala hajat kita, memudahkan segala urusan kita, dan mudah-mudahan kita bertahan panjang umur di dalam taat kepada Allah, mutabaah kepada Rasulullah, dan di dalam keadaan sehat wal afiah, dan mudah-mudahan kita bertahan mati dalam keadaan husnul khatimah. Amin amin ya rabbal alamin. Salawat serta salam semoga selalu tercurahkan kepada junjungan kita Nabi besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta sahabat beliau, kerabat beliau, istri beliau dan zuriat beliau dan orang yang meneruskan risalah beliau ila yaumil qiyamah. Amin amin ya rabbal alamin. Wa yanbaghi li talibil ilmi, dan sepatutnya bagi orang yang menuntut ilmu, an yatafakkara fi dzalika, bahwa dia memikirkan fi dzalika, di dalam lapahnya menuntut ilmu. Lapah menuntut ilmu, lagi sampai tulak ke negeri orang lain. Nggih. Tetangis tupang lah. Apalagi bahari raya di kampung orang munnya mondok di sisi ini jangan ada bapak. Kau aja bulik Ramadan bulikan. Sampai di luar sana ada. Jadi jar musannif, seharusnya orang yang menuntut ilmu itu memikirkan apa nang dipikirkan waktu menuntut ilmu semalam tenang, atau saat ini menuntut ilmu lapah, mengorbankan waktu. Fa innahu yata'allamul ilma bi juhdin katsir, karena sesungguhnya inya tadi belajar akan ilmu dengan sungguh-sungguh yang banyak. Fala yasrifuhu, maka jangan ilmu tadi digunakan, jangannya tadi menggunakan akan ilmu itu tadi ilat dunya, kepada supaya mendapatkan dunia. Al-haqirah, yang mana dunia itu hina. Nah, ini supaya membujurakan niat nih. Kita itihai masing-masing nuntut ilmu, tulak ke majelis ilmu, ya kan? Apalagi sampai memondok di kampung orang, keluar Banua, keluar Indonesia, balapah-lapah nuntut ilmu, masa digunakan untuk mencari dunia yang haqirah, yang hina. Jangan sampai
Al-qalilah nang mana dunia itu tadi sedikit. Sebanyak apapun dunia, pada hakikatnya itu sedikit. Apalagi nang dasar bujur sedikit bisi duit gini setriliun kah, banyak berapakah, itu sedikit pada hakikatnya dunia itu tadi. Karena memang begitu dunia, sedikit, hina. Apalagi al-faniyah yang kada abadi, yang cagar hilang, yang cagar diambil orang, itu faniyah. Itulah sifat dunia. Cuman dunia ini nang asalnya haqirah, qalilah, faniyah, bisa aja menjadi berlawanan yang demikian. Al-haqirah asalnya hina bisa jadi mulia. Al-qalilah yang asalnya sedikit bisa jadi banyak. Al-faniyah yang asalnya kada abadi bisa menjadi selamanya. Bagaimana caranya? Caranya adalah dengan disedekahkan. Maka harta nang kita sedekahkan itu inya bepander. Ujar harta nang kita sedekahkan tadi, asalnya aku hina jadi mulia karena ikam sedekahkan. Asalnya aku sedikit, karena ikam sedekahkan aku jadi banyak. Minimal 10 kali lipat Allah balas bagi orang yang mau menyedekahkan hartanya. 1000 kali 10 berapa? Itu minimal. Dan ingat, balasan itu jangan diharap di dunia. Mun orang tuh bersedekah mengharap balasannya di dunia, itu tertipu. Orang bersedekah itu nang kita harapkan adalah Allah menyimpankan balasan itu tadi untuk akhirat aja. Kalau ada pelajaran 1 kali 10 langsung dibalas, mungkin 1-2 mungkin, cuman jangan itu nang kita tuju. Jangan, karena di dunia ini sebanyak-banyak apapun di dunia tetap sedikit. Jadi al-haqirah asalnya hina, karena disedekahkan jadi mulia. Kenapa? Karena dunia tadi disedekahkan, ini jadi akhirat mulia jadinya. Al-qalilah nang asalnya sedikit, misal 2000, sekemampuan aja tah. Sian 2000, 5000 paling banyak bersedekah, membuat celengan di masjid. Tapi mun banyak duit 5.000, oh jangan. Mun berisi duit 10 M menyumbang Masjid Al-Falah 5.000, terlalu nih tuh. Kurang sesuaikan dengan kemampuan kita. Iya, orang nyumbang dah. Ini sama nih di masjid. Lalu celengan nang saikung menyumbang 5.000, nang saikung menyumbang 100.000, banyakan mana pahalanya? Tergantung. Apabila nang 5.000 tadi menyumbang, inya berisi duit di tabungan 5 jutaan aja berisi duit, tapi wani 5.000. Nang seikung tadi 100.000 berisi duit 1 triliun misal. Maka nang 5.000 tadi persenannya tak banyak pada nang. Artinya mun kita banyak duit, banyaki jua sedekahnya. Inggih, banyaki jua sedekahnya. Lah ada bisi patuhan sugih guru di situ bila bersedekah tuh jor-joran tuh bang, mun kada salah walet kayar anu sedenta. Bila membari orang tuh, membari guru, membari masjid apa langgar kan, bila pas lawan sidin bisa dibangunakan sidin tak. Siapa tahu kena ke Masjid Al-Falah lah
lihat di sidin. Nah aku anunya di sidin. Nah misalnya tah sidin aku di sidin munjar orang 10%, aku kadaku 50% di sidin dari hasil nang sidin dapat tuh. Nah cucuk aja nah jor-joran bila membari itu, bila acara apakah wani menyumbang masjid itu wani 4 biji AC nang gana nang berdiri itu nah. Oh, nyaman loh ini masjid nang wadah sidin tuh wani. Kenapa? Duitnya banyak juga. Nah itulah orang nang, artinya harta yang baik di tangan orang nang baik. Ya kita lihat ya kemampuan kita nih, ya kah? Jangan juga kada bersedekah. Bagus bersedekah itu sung. Subuh itu nah jangan kada bawa duit. Ni kada berhutang lawan kaum hendak nukar nasi ya apa kisahnya? Bawa duit. Oh sekian apa? Bersedekah. Inggih. Ulun ada mengisi acara di daerah Tamban. Hanyar tadi ya. Kenapa ulun ni apa namanya kada bersedia berdahulu. Nah di kantong nih hanulun lengah. Pas bulikan dari acara ada model kayak model maatur jalan tuh. Nah kayaknya orangnya setengah pahamnya setengah kayak lah anggur lah setengah tinggi no motor kami oh ya pas sudah tegana motor kami oh ya duit ya mereka membajak tuh tapi orangnya setengah tapi dia orang ada sangit hendak menjulu anak manu kada sempat lagi sudah nah ulun tak pikiran bana tuh 2 hari 3 hari pikiran aja kenapa aku semalam kada tersedia tuh nah duit ya kada kan nah julong ini kada pas di jalan bang pas di jalan jadi pelajaran tah lah apalagi ziarah kemana barangai basirih kah kelampayan kah ada nang patut dijulungi sedia kita bersedia nang asalnya sedikit jadi banyak nang asalnya hina jadi mulia nang asalnya fana yang asalnya cagar hilang jadi selama-lamanya. Entah ya ulun memondok di Kudus kan bilanya bulikan tuh nah kami tuh K7 badahulu tas bulik isi baju di pondok tuh nah karena munnya bulik membawa tas, membawa baju di dalam tas barat waktu perjalanan bulik tah. Jadi kami akali baju badahulu kitab-kitab bulik ke Banjar nih. Kitab-kitab nang perlu dibacai karena waktu liburan di rumah bawa dikirim makan di pos badahulu. Barang tadi dikirim makan seminggu berdahulu jadi sampai barang sampai juga kita jadi waktu di perjalanan tadi belenggang berdahulu kita kirim baju tadi berdahulu jadi di jalan tuh nah tinggal tas lempang aja lagi isinya HP isinya nang berokok isinya nang keperluan aja tuh ces-cesan ada nang kada paham sehari isuk bulik abut manu baju maka mandak di kotak miha ulang dua kotak 3 kotak pas bulikan lalu gelabakan membawa nah tangan 2 tas 3 tangan 2 kotak 3 buting ya babian paksai kawan empat membantui di perjalanan sibuk di perjalanan gelabakan. Nah seperti itu juga apa namanya ilustrasi kah kita di dunia nih harta kita kirim berdahulu maka mengirim ini kadang nang sa itu juga tuh kada kita kirim nih bertambah kita kirim nih jadi mulia nang kita kirim nih nang asalnya fana nang asalnya kada selama-lamanya jadi selama-lamanya.
Dan harta itulah nang disedekahkan, itulah harta kita nang sabujurannya. Ya kan harta kita di dunia ini kan 4 aja. 1 nang dimakan, 2 nang dipakai, yalah. Nang ketiga apa? Nang dimakan, nang dipakai, apalagi? Nang diminum lah. Sama lah, nang dimakan, nang diminum juga lah. Lawan nang disedekahkan. Adapun harta kita nang di rekening, nang di tabungan, nang di lemari besi, itu belum tentu harta kita lagi, belum tentu. Inggih. Bisa aja kena rezeki maling. Inggih. Bisa aja rezeki maling, bisa aja anu hilang. Lain lagi ampun gitu bisa aja. Atau misalnya garing, bayar ini bayar itu, ya kah? Tuhuk menyimpani sekalinya begaringan, bayar obat, bayar rumah sakit dan lain sebagainya. Ya anak ulun semalam masuk rumah sakit 2 hari, dehidrasi guru rumah sakit 2 hari, tuntung sembuh alhamdulillah, bulik himung mamanya himung, kakaknya himung, bulikan nih ulun nang pici kepala membayari ujar kasir saanu kada hendak bulik bapak lawan nanu kan nang tugas di situ tuh, kami hendak bulikan. Wah dang dulu nya bayar di kasir dulu. Bayar aja saanu aja, bayar aja. Nang disimpani belum tentu ampun belum tentu ampun kita. Ampun siapa tadi? Ampun rumah sakit. Jadi kita sehat ini adalah rezeki yang luar biasa, yalah. Inggih, rezeki yang luar biasa. Mun hendak sehat, jangan biarkan hati, otak, pikiran kita bersedih, jangan dibiarkan. Ada hati hendak bersedih, liungakan. Kemana mah liungakan? Liungakan pikiran nang gembira aja. Pikirakan sesuatu nikmat aja supaya inya kadada waktu untuk bersedih. Ya, jadi maulah kita nih garingannya nang pikiran tuh kalot, pikiran tuh enggak nang bala ujian aja nang dipikirkan. Ada orang nang senang-senang aja nang dipikirkan. Jangan dibiarkan memikirkan bala musibah itu supaya sehat dan bisa awet muda. Ada jamaah di Sabilal Gurai, pas tuntung berjamaah bulik bembay kan keluar masjid bepanderan sambil keluar nih pandar jadi siden tangguhin aja siden umur aku berapa nah tangguhi berapa yuk jalan 50 salah 55 salah juga berapa 80 umur 80 nah kayak model sikar masih 50 modelnya. Julun apa rahasianya? Ujar Sidin, jangan bersedih, jangan galau, jangan biarkan hati galau tuh jangan. Pikiran ini pikiran itu udah dipikirkan ya kakak itu juga. Kita nih misalnya berisi hutang misalnya lah, dipikirkan lah ya, dipikirkan juga ya, supaya kau membayari. Jangan juga kan dipikirkan, kasihan kawan nang menghutangi. Maksudnya tuh jangan terlalu bersedih itu, ya berdoa kepada Allah, ya Allah berikan ulun jalan keluar untuk kau membayar ini. Nah selepasnya ya udah serahkan aja ke Allah. Allah lebih tahu cara yang lebih baik untuk kita. Yang penting kita ulun hamba ya Allah pian Tuhan ulun hamba ya Allah pian Tuhan ulun pian aja nang tahu
lawan ulun ni nah pian aja dah, ulun berserah lawan pian aja dah, pian jua nang ahlinya, ulun ni kada ahli sama sekali. Udah serahkan Allah Ta'ala, kayak apakah jalannya, insya Allah minta nggih. Ini orang berserah itu nih jalannya garing kah? Anaknya garing kah? Bini garing kah? Apakah ujian nang dijulungi? Tetap aja inggih pun seserah pian aja gen. Kayak apakah ulun ni? Yang penting pian ridha lawan ulun. Nah ini orang nang mau bahagia hati tu nang nang muhanya tu senang terus. Nah habis. Syair mengatakan hiyad dunya aqallu minal qalili wa ashiquha adallu minad dalili. Dunia itu nang paling sedikit di antara nang sedikit. Sebanyak apapun dunia tetap sedikit. Itu pandangan hati kita lah. Kita memandang dunia itu nah seperti itu. Jangan dengan pandangan hati kita memandang dunia itu banyak, jangan sama sekali. Walaupun sugih, walaupun banyak duit, jangan dipandang dunia itu banyak, jangan. Pokoknya dunia itu tidak menentukan dan tidak menyatakan seseorang itu adalah mulia, jangan. Tapi jangan juga disambut lawan kawan nang sugih lah. Kami sugih aja belum tentu mulia, maka sambil main caleng pulang. Jangan, maksudnya kita memandang hati kita tuh jena. Jadi memandang orang sugih biasa, memandang orang berduit biasa. Tapi ketika orang sugih tadi inya katuju bersedekah, inya rajin bersedekah, nah hanyar kita mau untungnya inya banyak duit, banyak jua bersedekah. Nah kayak itu. Orang bermobil hanyar, kada apa jua. Orang berkendaraan hanyar, kada apa jua. Orang rumah hanyar, kada apa jua. Seorang bini hanyar, nah cocok kamu. Ningge. Ya ulun tadi tak acara di Tinggiran tadi. Pas ada telepon. Jadi nang dihiga, siapa menelpon? Jar ulun bini Anom. Bini Anom. Ya gerong aja. Bini maksudnya bini ulun nang masih Anom. Nah, kada nang bini nang Anom nang mandua tuh kan. Nah, bini ulun tuh masih Anom. Jadi ulun sambat bini Anom. Soalnya disambat Tuha sangit. Kalau usah ditambah Tuha nang Tuha pada inya dah menyambat inya kakak sangit inya. Tuha bana kamu hakuni jana. Allah tahu binian tuh kayak itunya. Inggih. Jadi dunia itu sedikit Pak, pandangan hati kita lah. Jangan sampai memandang dunia itu adalah sesuatu yang wah, sesuatu yang mewah, sesuatu yang ma'anu hati kita. Kada, jangan. Hati kita jangan tahyut lawan dunia itu, jangan. Hati lah, kan ulun boleh pulikakan nih. Kalau kena boleh kena membuang ke HP, membuang ke TV. Jangan salah. Nah hati kita tuh pandang nih biasa aja. Ketika kita memandang dunia itu biasa-biasa aja, lalu ada lebihan rezeki mau bersedekah, ada lebihan rezeki mau memberi orang. Nah kayak itu tah maksudnya. Wa asyiquha adallu minad dalili, dan orang nang asyik dengan dunia adalah orang nang hina, orang nang paling hina di antara orang nang hina. Dunia itulah dunia. Tusimmu bisihriha qauman wa tu'mi. Dunia ini dengan sihirnya bisa membisuakan, bisa membutakan. Itulah dunia. Makanya jar guru ulun ikam jasidin munnya bacaramah jua, amunnya maajar jua jasidin, jangan sampai kadada usaha. Kenapa? Karena di sini mun kadada usaha kaina ikam ngalih bepander. Ketika hendak memanderkan ini haram, ini kada boleh, tapi bersangkutan, tapi bisa menyinggung kawan nang rajin menjulungi duit, nah lalu kada wani bepander. Tapi kalau kita ada usaha, kalau kita ada penghasilan,
Majar tetap, tapi penghasilan masih ada, tetap juga jalan. Nah, hendak menyambat ini haram, kawa bepander kayak itu. Fahum mutahayyiruna bila dalili, orang nang asyik dengan dunia mereka akan bingung, bingung apa tujuan hidupku ini, apa gunanya hidupku ini. Tapi kalau orang yang memandang dunia itu dengan pandangan biasa-biasa saja, maka tujuannya jelas. Apa tujuannya? Yaitu mencari supaya kayak apa nyaman kita di akhirat. Lalu kawatulak ke majelis ilmu ini karena inya memandang dunia dengan pandangan biasa-biasa saja. Amunnya memandang dengan pandangan yang lalu nya bercari mulai subuh ke siang, ke sore, ke malam sampai ke subuh pulang, orang bercari aja, ditipu oleh dunia. Neto. Wa yanbaghi li ahli al-ilmi alla yudilla nafsahu bit-tam'i fi ghairi matma'in wa yataharrazu amma fihi madallatul ilmi wa ahli. Dan sepatutnya bagi orang nang ahli nang mempunyai ilmu jangan menghinakan dirinya dengan tamak di tempat yang tidak seharusnya tamak di situ. Beparakah lawan orang sugih, jangan. Wah, ini pantangan benar bagi orang ahli ilmu nih. Orang yang mempunyai ilmu pantangan benar. Kalau orang sugih nang beparak silahkan. Kalau pejabat nang beparak silahkan. Tapi orang nang mempunyai ilmu pantangan benar beparak lawan orang sugih. Pantangan benar beparak lawan pejabat. Pantangan benar. Tapi mun pejabat nang beparak silahkan. Tapi orang nang sugih nang beparak silahkan, itu ada masalah. Jangan juga disambat guru-guru kita nang artinya banyak patuhan orang sugih, jangan disambat, itu orang sugihnya nang beparak. Adapun orang nang berilmu memarak-maraki lawan orang nang sugih, memarak-maraki lawan pejabat, maka itu adalah pantangan benar. Jakai batu, jangan sama sekali. Dilarang sama sekali. Wa yataharrazu amma fihi madallatul ilmi wa ahli, dan inya nang orang nang mempunyai ilmu tadi menjaga daripada sesuatu nang di situ menghinakan ilmu dan menghinakan orang nang mempunyai ilmu. Artinya dijaga keadaan kita nih, dijaga. Kita nih orang berilmu, artinya pakaian harus bagus. Kenapa jadi harus bagus? Hendak memuliakan ilmu. Rapi. Kenapa jadi rapi? Supaya memuliakan ilmu. Supaya ilmu kada dihina orang. Muka itu aja orang nang berilmu. Inggih. Kaitu aja orang nang berilmu. Dijaga. Jangan sampai kita ke tempat yang di sana hina, jangan. Amun kada sengaja tuh lain kisah. Ulun ada pian malam tadi habis dari Bunyamin hendak menuju sungai Jingah. Ini sungai Jingah. Biasanya buhannya umpat atau utakan ulun sorangan. Inggih dari Bunyamin. Hendak mencari minuman, singgahlah ulun ke kada usah sambat merek lah, nang minimarket. Nggih, minimarket nang nyarak rajin, paham jabian tak? Singgah ayo ulun begamis, gurai begamis Rupiah. Masuk parkir, masuk. Kenapa orang cangangan bian? Cangang ke itu nak. Kenapa yo salah apa aku yo? Ulun kali kada buku pihak, japai buku pihak. Itihi apa salah kada dai? Tak tuntung nang ditukar nih. Bulik pulang ke mobil, sekalinya hanya sadar, sekalinya minimarket nang ulun singgah itu di atasnya orang karaoke. Maka nang pakaian seini aja, gurai pakaian seini. Tahu pian pakaian seini lah.
ini pakaian julun salah tempat kah aku nih, maka rajin nang minimarket nih biasa-biasa aja orang nih kayak ini nah. Sekali sampai di mobil hendak bulik, hendak tulak pulang nih melanjutkan perjalanan, itihi ke atas, oh cocok kayak sekalinya tempat karaoke. Nah itu kan kada sadar, kada sengaja tuh, amunnya tahu pada tuh, kada hendak pun sehingga tuh kalau tang disambat orang aja guru aja karaoke, mudahan nih pang waktu tadilah kada ada nang memoto ulun lah, bisam ada nang memoto dipiralakan orang, naudzubillah min julak. Jadi dijaga. Enggak baca Quran kah? Jaga tempatnya nih, kada baca Quran di pasar, baca Quran di tempat orang ramai, dakwah aja, tahu dakwah dipilih-pilih juga tempatnya. Ini kada tempat orang jogging, bahampar di pinggir jalan situ mengaji, masing-masing orang mengaji, maka betulis siapa mengaji sejus dapat hadiah. Nang baparak bang ini guru nah kalang kabutam. Jadi dijaga juga tempatnya tuh kan, adab diantara adab orang baca Quran, tempatnya tuh jangan di pasar, jangan di padang orang banyak. Amunnya mengaji sorangan biasa dengan suara yang gimit kita aja mendengar itu kada masalah nih, benyaring. Baca Quran tuh di masjid, jangan di rumah, nang tempat-tempat yang mulia tenah. Wa yakunu mutawadhi'an, dan orang yang menuntut ilmu itu harus tawadhu. Jangan sombong, jangan mentang-mentang seorang berilmu lalu wah ini haram, nyawa neraka, ini bid'ah, nyawa ahli bid'ah neraka, mau apa enggak itu? Nah, ada orang-orang yang berisi ilmu itu adalah kalaupun salah jua kawan nih, kalaupun salah jua dengan cara yang lemah lembut, dengan cara benar, dengan cara yang benar. Ya guru kami itu memanajari di sini pun hendak menegur orang, jangan di hadapan orang banyak. Misalnya nih imam salah bacaan misalnya, jangan pada orang banyak, imam ikam salah bacaan, mau supan orang bawai kemanakah sekira berduaan, boy makan kah dulu kita ke Wong Solo aja kita, nah bayari pina kada duit bari duit, pina nya berokok misalnya, pina kada ada rokok nah hanyar hinyek, hanyar pada kayak itu tuh dinyamani dulu, nah itu wa yakunu mutawadhi'an, harus tawadhu. Itulah orang nang menuntut ilmu. Wa tawadhu' baina takabbur wal madillah wal ifah, kadzalika yu'rafu dzalika fi kitabil akhlaq. Insyaallah minggu kayaknya kita sambunglah, mudah-mudahan panjang umur, mudah-mudahan kita bertahan sehat, mudah-mudahan ada nang garing dari kita, mudah-mudahan disembuhkan oleh Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan kita bertahan mati dalam keadaan husnul khatimah. Amin amin ya rabbal alamin.